Olu sasazo lwendaba lusiza ngqo estudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Our heart is broken into pieces, so we are just here to show the moral support to the families of those who are still underground. Sisaqhuba inzame zokuhlangula abasebenzi mgodini abavaleleke kumgodi eKapa emva kokugutyungelwa ludaka ngolwesibini kwaye umphathi wezimbiwa uza kutyelela lo mgodi ngomso. Our concern is whether we can say they must slow down or not. We don't know what happened. Limi kwisihlanu inani labantu ababhubhe kwintlekele yebhasi ebhukuqe kuholo N1 ngaphandle kweLuitrigade Limpopo. Molweni makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Isithwakumbe sengozi esube imiphefumlo neyehle kuhola wendlela ka-N1 ngaphandle kwaseLuitrigade Limpopo sime kwinani labahlanu abahlukene inyama nomphefumlo. Uphando lokuqala lesebe lezothutho likhankanya ukuba ibhasi iye yaphulukana nolawulo kummandla wedolo elinentaba isuka eGauteng isiya eMusina. Abakhweli abonzakeleyo babalekiselwe kwizibhedlele ezikufutshane. Ukuqa ibhasi phambi kokuba yehlele kuhola wendlela ka-N1 nanjengoko lengozi yehle ngentsasa yanamhlanje lendlela iye yavalwa kwimigudu yokususa lebhasi. Ke kambe abasebenzi benkonzo zikaxakeka baye bagagana nemingeni kuqala ekususeni lebhasi. Lo gama kunqanisiswe imiphefumlo emihlanu eyehlukene nenyama. Lo gama abanye abonzakeleyo bebalekiselwe kwizibhedlele ezikufutshane. We received the information that a bus has landed in the same ditch with the bus last year that had an accident here in October. So unfortunately enough, the number of passengers were not like the ones that we had last year. But the bus is still in the ditch. The breakdown is still trying to lift it up so that we can confirm whether there are still people or not. Kananjalo inkqubo zokususa lebhasi zezanqanyulwa emini ukuvumela izithuthi zidlule. Le bhasi yenkampani Interlink Coaches ibe ikhwelise abakhweli abangama-40 xa ibibhukuqeka. That it was road weight. Then the guy who hired the bus was going to Sasol Garage, Messina. Then from Sasol Garage, he said he's going to proceed with the Godzilla bus to Zimbabwe. Ukanti ke lendlela isenkcochoyini yentaba ibalulwa ngevamileyo ukuba nezihlandlo zengozi ezimandla. Uphando lusaqhuba ngalengozi. Umphathiswa wezimbiwa nezamafutha uGwedemantashe uza kutyelela umgodi weKapa ngolwesihlanu apho abasebenzi mgodini abahlanu basavaleleke khona kulandela ukugutyungelwa ludaka ngolwesibini. Inzame zokuhlangula abasebenzi abavalelekileyo zisaqhubeka. Umgodi eKapa uthi seleqalile ukumpompa ngaphandle amanzi nodaka kulo mgodi. Ukusebenza kulo mgodi kusanqunyanyisiwe. Intsuku ezintathu udaka lugubungele amadoda angabasebenzi mgodini abahlanu. Amaqela ezohlangulo asebenza ubusuku nemini ukumpompa amanzi nodaka ngaphandle ukufikelela kubasebenzi mgodini abavalelekileyo. The team, they are going to the 835 level where they pump the muddy, and then there's still a lot of water, and that water comes with the mud rush, so the people are still trapped. Sakuba ngabasebenzi mgodini oko belinde ngaphandle kulo mgodi isithuba sentsuku ezintathu besethembeni. And so what happened here 3 days back, our hearts as our colleagues, even we are no more longer working for this company, our heart is broken into pieces. So we are just here to show the moral support to the families of those who are still underground. Nalamadoda avalelekileyo alukaphumeleli kwaye akacaci ukuba baqhuba njani. Kusenjalo ibhunga lezezimbiwa eMzantsi Afrika lithumele ingcaphephe ezimbini kulo mgodi ukuze zincede ngenkxaso kubaphathi mgodini, imibutho kunye neentsapho ezichaphazelekileyo.
Usapho lomntwana webanga lika-Grade R osweleke kwisikolo samabanga aphantsi iBernard Isaacs eCoronationville eRhawutini kwiiveki ezimbini ezidlulileyo lunethemba lokufumana inyaniso ngokunqanyulwa kobomi bakhe. Isebe lezemfundo eGauteng livakalise ngokusesikweni inkampani yamagqwetha eza kuphonononga iinkcukacha ngale nyewe. Anginako ukuthula emoyeni wami nomntanami. Angikutholi total. Angikwazi ukudla, ngiyazibuza ukuthi ngidla kanjani umntanami yena angadli lapha khona. Amnisi wonzakala kumasango esikolo kunjalo nje isizathu sokwehlukana kwenyama nomphefumulo wakhe asikaziwa ngekambe kusike emathunjini kunina wakhe ukunqamlelwa ubomi bomntwana ngesaquphe kwaye inkcukacha ezimfiliba mayela nesisithwakumbe zimshiya ethe nkamalala futhi enkenteza imibuzo ngesikolo samabanga phansi iBernard Isaacs. Isihlamba somntwana sidabukile. Impahla zomntwana zingcolile. Before break, ekseni. Icathulo zomntwana la phambili zinepende white but zipholishwa ngeblack. So ile ngai understand ukuthi kwenzakaleni kahle kahle ngomntwana. Lenkwenkwana ye esikolweni insuku nje ezine phambi kokuba kuvakale umphanga ngayo. Umzali uBongiwe Mnisi ulangazelela ukuba izikhohlakali ezisemva kokusutywa kobomi bonyana wakhe zigagane nobungqingqwa bengalo yomthetho. Kananjalo lendlezana yobeneminyaka emihlanu ithi amahemhem wokuba unyana wakhe uwe kufuphi nezindlu zangasese zesikolo aziqinisi mnqwazi. Lo gama inkampani yezomthetho ibuthelezi Vilakazi iza kuthabatha uxanduva lokuphanda ngokuphangaleleyo lenyewe de kunyala senyaniso. The scope of investigation will involve whether there are any merits to the allegations, the circumstances around the allegations, the conduct of the educators, school management team, the principal, whether the matter was reported to the department, the cause of death of the learner. Usapho lukholelwa ukuba uManqoba Mnisi usweleke kumasango esikolo hayi esibhedlele ke ngoko umphathiso wezemfundo eGauteng uthembise ngokuzijula kwabo ijacu ekubabekeni ekukhanyeni. We are going to give them answers. I've committed that I'm going to give them answers, and I'm going to give them answers. Be it comfortable or uncomfortable, they deserve to know how their child passed on. Ukanti ke lo mama onhliziyo ilihlwili ubethelele amathemba akhe kwingxelo yegqiza labezomthetho ukuze afumane isisombululo nobulungisa obuya kuza noxibilili. Kubanjwe abarhanelwa ababini kuquka unyana walo wayesakuba ngumongameli waseZimbabwe emva kokudutyulwa ngokumasikizi komsebenzi owenza igadi kumzi oseHyde Park eRhawutini. Isithethi samapolisa kwiphondo laseGauteng uKenneth Makatso Nebuhuli uqinisekisile ukuba umpu kunye nekhoba lembumbulu ebezisetyenziswe kwesisehlo zikafunyanwa. Abasemagunyeni bathi uphando lusaqhuba nanjengoko kusazanywa ukufunyanwa kwenkcukacha kusesisehlo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Unjengele Shadrack Sibiya utyhola ngokuba usomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wemikhambathi yolwaphulo mthetho uVusumuzi Khet Matlala wahlawulela utyando lwezobuhle lokwenziwa kumila kumbi kwendawo zokuchopha iBBL ngelasemzini eyihlawulela unjengele Hilda Khosi Sentumule. USentumule nobekwe kwindawo kaSibiya njengosekela mkomishinala wethutyana usandokuvela phambi kwale komishoni wanika ubungqina obuquka uluvo lwakhe malunga nePKTT. Ipolisa elingazwayo ekutyholwa ngokuba lenza utyando lwezobuhle lokwenza kumila kumbi kwendawo zokuchopha iBBL ngelasemzini lihlawulelwa ngusomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wolwaphulo mthetho uVusumuzi Khet Matlala lidizwe njengonjengele Hilda Sentumele. Oku kuthethwe ngunjengele Shadrack Sibiya kubungqina bakhe kule komishoni khe wabhekela okwethutyana kwizityholo zokoyamana kukaKhet Matlala namagosa phezulu enkonzo yesipolisa kwaqwalaselwa kuSentumele.
It has been alleged that General Sintumule personally benefited from Matala in circumstances that were not disclosed. These allegations include that certain elective medical procedures were performed by medical practitioners, the cost of which were paid for by Mr. Matala. I am advised that these benefits were not declared through any formal disclosure. uNjengelesibiya ufike ephethe ushicilelo oluqulethe ilizwi likaNjengelesinthumele kwinzame zokubonakalisa ukuba izimvo zikaSinthumela zivakalise kule komishoni malunga nokuchithwa kwe-PKTT azifani kwaphela nezimvo awayenazo babelana ngazo emnxebeni kulonyaka uphelileyo. On numerous occasions during telephonic conversation between General Sinthumule and myself prior thereto, she was openly critical of the PKTT. Especially, I recall a particular telephone conversation in which General Sinthumule expressed the view that the PKTT was untouchable and alleged that, in her opinion, the task team was being used to siphon the budget allocated to it. Ukanti ziliqela izitsholo ezenziwe nguNjengelesibiya malunga nogxa bakhe kodwa ngethuba ehlatywa ngemibuzo kuye kwanqalwa ngqo kuye njengesitsholo sakhe sokuba ingxelo kaMurray yakhupha isindululo sokuba amaqela akhethekileyo ezophando kwinkonzo yesipolisa anjenge-PKTT mawachithwe. 8.10 addresses task teams and those are to be subjected to an impact analysis. And 8.11 addresses provincial investigation units, in respect of which the recommendation is that they should be closed. So simple point is, nowhere do we see anything that recommends closure in respect of task teams, a category under which the PKTT falls. Chairperson, let me accept. Ekugqibeleni uphele mvumile uNjengelesibiya ukuba ngokwenene akukho nto kwizindululo zale ngxelo ethi makuvalwe amaqela ophando olukhethekileyo afana ne-PKTT. uMongameli Cyril Ramaphosa uzigalele amanzi izimemelo zokubhangiswa komgaqo-nkqubo ongokuxhotyiswa kwabantsundu i-BEE ngamafuphi ukwagxeka abaphathiswa abathile kurhulumente obumbano ebatyhola ngokubanga okuphunyezwe ngurhulumente beqaqambisa imibutho yabo. uMongameli bephendula kwingxoxo ngentetho yakhe yobume besizwe. uMongameli uthathe ithuba lakhe lokuphendula eParlamente waze wahlaba ikhwelo kumaqela opolitiko ukuba amanyane kwiinzame zokuphucula eli. Uthi kubonakala ingathi urhulumente sele elungiselela ixesha lokuvuna iziqhamo zembewu yemisebenzi yangaphambili, kodwa wakhabile amakhwelo okuphelisa inkqubo yokuphuhlisa abantu abantsundu. It cannot be acceptable to anyone in this house for African people, colored people and Indian people to be poorer and have fewer opportunities than white people. It cannot be acceptable. Uphinde wavelela nengxaki yolwaphulo mthetho. We will not allow criminals and criminal syndicates and gangs to prevail. We are going to go after them and we will deal with them. NgoLwesithathu uMongameli uye wagxijwa ngengxaki yentswela-ngqesho yolutsha, kodwa uthi kukho iqonga lokufaka i-CV likarhulumente. Over 5.7 million young people are now registered on the SA Youth Platform. To date, over 2 million earning opportunities have been secured by the young people who participate on this platform. Kusenjalo uMongameli uhlaba ikhwelo kubemi beli kuba bathathe inxaxheba kwi-National Dialogue. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eParlamente.
Usapho lwakanyeke eMpuma Koloni lumokamokana nesithwakumbe emva kokudutyulwa komama nentombi yakhe ngosuku lweValentines eTlokweni neyayifudula ibizwa njengeMount Fletcher. Untombi Ndlela oneminyaka engama-58 ubudala nentombi yakhe eneminyaka engama-40 uNoxolo Nyeke bebekwikhaya labo xa bebehlaselwa. Lo gamunyana wakhe oneminyaka eli-17 uye wadutyulwa engalweni kwesi siganeko. Umntana uNoxolo uDutshe ujongise kwabasetyhini nabantwana kuyaqhubeka ukuba ingxaki kummandla wasezilalini nanjengoko usapho kungena indoda yimbi yadedela irhuluwa yabulala amanina amabini kwalimala unyana. Kwafika indoda ithile ebusuku yafika yadubula ke umama walapha ekhaya ezeyidubula ke nentombi yakhe basishiya kapha emhlabeni. Badubuleka ke nendoda nenyana walapha ekhaya babeke bayasishiya abantu abadala kwikhaya. Abahlali bafuna urhulumente angenelele ukuze nemithetho ilawula imimpu. Sibuhlungu zezibhamu ezi zikhoyo apha elizweni. Izibhamu zizinto zodlala ngoku ezibulala abantu abangomama. Sibuhlungu kakhulu. Ingase urhulumente naye asebenze kuphele ezi zibhamu zingaka zizinto zodlala. Ndicela ootata bakhe batshintshe indlela yocinga. Mabakhe batshintshe babe ngootata ngoba kaloku sithembele kubo. Amapolisa asinqinile lesi siganeko athi kungoku nje asezithendeni zabenzi bobubi. The motive for the shooting remains unclear at this stage and no arrests have been made. The South African Police Service is following up on all available leads. SAPS is appealing to anyone who may have information that could assist in the investigation to contact the investigating officer, Sergeant Mtheteleli Nkomo, on 071 475 1734. Alternatively, information can be shared via the SAPS Crime Stop on 08600 10111. All information will be treated with the strictest confidence. Ndimkhululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eTlokweni. Ijelo lendaba iBBC ikhuphe ingxelo ngamapolisa abambe umninawa kakumkani Charles uAndrew Mountbatten Windsor ngokurhanelwa kwakhe ngendlela yokuziphatha kakubi kwiofisi yoluntu ngenxa yokunxibelelana kwakhe noJeffrey Epstein. Ngaphambili amaphephandaba aseNgilane anike ingxelo yokuba imoto zamapolisa ezintandathu ezingaphawulwanga kunye namagosa asibhozo anganxibanga mpahla zobupolisa afike kwifama yaseWood Farm eSandringham Estate kwimpuma yeNgilane. Amapolisa aseThames Valley athi ekuqaleni kwale nyanga amagosa benika ingqwalasela kwizityholo zokuba uAndrew Windsor ugqithise amaxwebhu imfihlo karhulumente kongasekho umxhaphazi wesesondo waseMelika. uWindsor nongunyana wesibini kakumkanikazi Elizabeth ongasekhoyo wayisoloko ekhanyela nasiphina isenzo esingalunganga ngokunxulumene nalo mxhaphazi uEpstein, kodwa akazange avume nakanye ukuphendula kwizicelo zokuphawula oko kwakhutshwa amaxwebhu kaEpstein. Ngalo ndlela suqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso nisiphakelwa ngogxa bethu ngesiZulu busuku benzolo. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje lithe rholele ngamafuku endawo ezininzi ezikwintshona yelizwe ngokunjalo nakwimpuma yelizwe kanti ke khona na 30% omathuba emvula phaya ko-Appington ukungene northwest eGauteng phaya kwehlela KwaZulu Natal ngokunjalo nakwindawo ezikumntla mpuma wasempuma Koloni. Ngomso ke mbukeli sakuthi qolo zisina izamvula kwindawo ezininzi zelizwe kanti siyazibona nesibhaxu zenkungu zikhona uqhubeke ngononophelo kuba wena upha kweza ndawo ezikwintshona
yelizwe kwimimandla esempuma nakhona mahle kakhulu amathuba emvula sawubona phaya empuma koloni ngokunjalo napha KwaZulu-Natal kuyaqhina phaya empumalanga zikhona ke nezasibhaxu zenkungu uqhube ngononophelo pha kwindawo ezikumntla mpuma welizwe yabongozwa ke mbukeli into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya KwaZulu-Natal ngokuhlwa nje ngokunjalo nangomso zisalindelekile ezameko wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kuthanda ukufudumala kulo lonke ilizwe amaqondo ebetha phaya ko-19 degrees eKapa Lodumo ngelixa ngu-13 phaya eSutherland ngama-20 Riversdale ziyathathisa amaqondo ngo-23 phaya eUppington kuba ke wena usekomani phayana kovetlist phaya lindela u-14 degrees 17 eRhawutini ngelixa ngomso silindele u-31 phaya eKapa ngama-30 eSutherland alitshisi likhupha intlanzi emanzini ngo-36 evostile awusindanga ke wena kulaa nqatsini yelanga ukuba use-Uppington ngokunjalo nase-Vredendal nalapha amaqondo ebetha ku-35 lihle nje kakuhle izulu ngo-25 eGqeberha thathisa amaqondo 32 phaya inxuba ngokunjalo nasekomani kuba ke wena uphaya eRhawutini koSoweto lindela u-27 degrees ngelixa eliphalale engu-35 maniphela emehlweni sala entliziyweni kamnandi mawethu.